Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire kinogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie imbere ya Ngai witu twihureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbeire ngunio nginya ikumire.
mwathani na utheri munene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Mombire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũma cabio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũma cabio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28
cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerĩa, 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Menyera
gaciga karĩ na mwaki, nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩũrĩa ũgeragio na kahotana, mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩũrĩa ũgeragio na kahotana. Gũkena nĩũrĩa ũgeragio na kahotana. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ
saa yu mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa yu mwaminifu Bwana, kila siku kila saa yu mwaminifu Bwana, kila siku kila saa dear Lord, this morning, dear Lord, that you are our faithful God, my God. We declare your faithfulness, O Lord, in our lives, my Father, in the mighty name of Jesus. Kila siku na kila saa Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Umekuwa mwaminifu maishani mwetu Bwana. Umekuwa mwaminifu katika familia zetu Bwana. Umekuwa mwaminifu katika nchi yetu Bwana. Umekuwa mwaminifu katika kanisa letu Bwana. In the mighty name of Jesus. Umekuwa mwaminifu Bwana hata mahali tunafanya kazi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Your mercies are new every day, my God. Dear Lord, we declare, my Father, that you are our righteous God, my Father. You are our faithful God, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In this service, my God,
tunaomba uwepo wako uende nasi Bwana. Tunaposema Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, umekuwa mwaminifu Bwana. Hata huu mwaka Bwana, wewe utakuwa mwaminifu Bwana katika maisha yetu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. One thing we know, my God, is that you have good plans for us. In this year, my God, in this year, my God, in this year, my God, dear Lord, we declare, my God, that this year, my Father, you will visit us in a different way, my God. In the mighty name of Jesus, tunaomba Bwana kutembea na uwepo wako Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana for the praise and worship to my God. You have been with them, my Father. I pray that you will take them to another level, my God. In the mighty name of Jesus, we pray for your church, my God. The Oviras Church, Jadain, my God. We pray that you will awaken them, my God. Spiritually, my God. May you awaken them, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Maroho ya slaba Bwana, tunaikataa Bwana. Kuzembea kiroho tunaikataa Bwana. This year, my God, tunakataa Bwana roho ya kuzembea kiroho, my God. In the mighty name of Jesus, may you awaken your church, my God. The Oviras Church, Jadain, my God. May you awaken, oh Lord. Awaken all the teams, my God. Awaken the men, my God. Awaken the ladies, my God. Awaken the youth, my God. Awaken the teens, my God. Even the children, my God. Dear Lord, we pray that your presence will walk with us, my God. In the mighty name of Jesus. And we declare, my God, that your Holy Spirit, my God, will walk with us, my God. In the mighty name of Jesus. Tumekataa kujiongoza huu mwaka. Tunaomba uwepo wapo kwa Bwana. Utembee na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This service is in your hands, my God. This service is in your hands, my God. May you strengthen us, O Lord. May you guide us, O God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you awaken, my God, the intercessors, my God. May you awaken, my God, even the financiers, my God. Those who support your work financially. May you awaken them, my God. May you bless the work of your hands, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana katika maisha yetu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship you, my God, because you are our good God, my God. Your mercies are new every day, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunaomba Bwana uwepo wako uende nasi Bwana. In the mighty name of Jesus. May your goodness walk with us, O Lord. In the mighty name of Jesus. We commit this service into your hearts as we continue, my God, to worship you, my Father, to praise you, my Father. May you receive this praise, my God. You are worthy to receive honor. You are worthy to receive glory, my God. We say thank you, my God, for the testimonies that we shall hear, my God. The year 2025, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We worship and glorify your name. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen. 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 Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle.
Destiny changer, come and change our destiny today. Yahweh, come and change our destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. Your name is Yahweh. miracle today. Come and do a miracle today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. We thank you, dear Lord. Tunasema ni asante Bwana. That is our prayer this morning, my God. That you are our destiny changer, my God. You are a miracle working God, my Father. Dear Lord, we pray that today you are going to do a miracle, my God. There will be healing, my
my God. There will be deliverance, my God. There will be salvation, my God. There will be revival, my God. In the mighty name of Jesus, may you change the destiny of one person, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we pray that, dear Lord, the joy of salvation will be restored today, my God. In the mighty name of Jesus, we pray for hope, my God, to those who will come here without hope, my Father. In the mighty name of Jesus, we pray for life, my God. Tunaomba uhai Bwana, uhai katika kanisa Bwana, uhai katika mahali tunafanya kazi Bwana, uhai katika familia zetu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, come and change the destiny of one person, my God. That is our prayer this morning, my Father. In the mighty name of Jesus, miracle working God, my God. Tunasema ni asante Bwana for the things you are doing in the altar, my God. Even for the things you are planning to do, my God. We say thank you, my God. We say thank you, my God. Tunasema ni asante Bwana for the miracles that will happen today, my God. Even for the days to come, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we trust in you, my God. We put our trust in you, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, maroho ya delay maishani tunaikataa Bwana. In the mighty name of Jesus, we are praying for divine speed, my God, in all areas of our lives, my God. No more delay, my Father, in all areas of our lives, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, dear Lord, I speak a blessing, my God, to those who have already arrived, my God, in the Ophiras Church, Jadaine, my God. I speak a blessing, my God, to those who are following us online, my God. Inanena baraka Bwana. May you visit them, my God, wherever that they are, my God. Those who are in Kenya, my God, even those outside Kenya, my God. We speak a blessing, my God. We are gathered here at Shiloh, my God. We release your blessings, my God. From here, my Father, we speak a blessing, my God. We also pray for those, dear Lord, who are on the way, my God. Waonekanie Bwana, wakubuke Bwana. In the mighty name of Jesus, even those who are at home, my God, preparing to come, my God. Dear Lord, we pray that you will quicken them, my God. You will give them strength, my Father. Tunakataa maroho ya confusion, my God. Maroho ya confusion, my God. May you speak a voice, my God. May you speak a voice, my God. May your voice be clear to their ears, my God. May you open their spiritual ears, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May they listen to your voice, my God. And your voice alone, my God. Sauti zingine Bwana tunazinyamaza Bwana. Tunasema zinyamaze Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May your voice speak in our lives. May your voice speak in our lives, my God. In the mighty name of Jesus. May you open our spiritual ears, my God, so that we can be sensitive, my Father, to your word, my God. We worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu tena ni
wakuone wewe unifinyange. Oh, wakinitazama tazama kuone wewe unifinyange. Oh, wakinitazama kuone wewe unifinyange. Oh, nifanye kama wewe unifinyange. Maombi yangu yafike kwako, uliyobondeka utadharau. Ni kiu yangu tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe wakinitazama kuone wewe unifinyange. Wakinitazama kuone wewe unifinyange. Ainuliwe, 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 Yesu ainuliwe, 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 Yesu ainuliwe, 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 Yesu ainuliwe, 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 Masia peke yake ni Mungu, yeye ameshinda vita. Ainuliwe, ainuliwe, peke yake ni Mungu, Yesu ainuliwe, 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 Masia
katika moyo wangu na kuinua mfalme. Nasema ni asante maana umekuwa miongoni mwangu Yehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe Jehova, Yesu ainuliwe Jehova. Umeinuliwa, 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 umeinuliwa. We say thank you, King of Glory. Twaliinua jina lako mfalme wa Israeli. Hakuna mfalme mwingine Bwana kama na wewe, mfalme wa Israeli. Katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, tunasema jina lako liinuliwe Bwana. In the mighty name of Jesus, there is no other great name than you are, my God. In the mighty name of Jesus, we exalt your name, my God. King of kings, my God. The Prince of Peace, my Father. In the mighty name of Jesus, Almighty God, that is your name, my Father. The beginning and the end, my Father. Alpha and Omega, my God. In the mighty name of Jesus, we pray that you are the beginning, my God, and the end in our lives, my Father. You are Alpha and Omega, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May your name be exalted, my God, above all other names, my God, here on earth and also in heaven, my Father. Tunasema Bwana, jina lako liinuliwe Bwana. Jina lako lipewe sifa Bwana. Jina lako liheshimiwe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Here, my God, the Theophilus Church and in my Father. We pray that dear Lord, your name is exalted, my God, above all other names, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 We declare, my God, that your name will be exalted, my God. This year 2025, my Father, may your name be exalted, my God, above all other names, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. We worship and glorify your name, because there is no other God but you, my Father. In our lives, my Father, you are everlasting Father. You are Almighty God. In our lives, you are the Prince of Peace, the source of our joy, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This world may not give us joy. Our families, we may not have joy, my God. But we declare you are the source of joy, my Father. In the mighty name of Jesus. We worship you and glorify your name. Tunasema majina yote ni mazuri ni yako Bwana. We worship you. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. Majina yote mazuri. One worship. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova mbaji wangu. Nikupe gani kwani kila la kiheli ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani kwani kila la kiheli ni upekee wako. Majina, majina yote mazuri ni yako, Jehova mbaji wangu. Nikupe jina gani kwani jina la kiheli ni upekee wako.
majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kieli ni upekee wako. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu. Umeniokoa na kuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu wangu. Umenipigania na kuita Jehova nisi, bendera ya ushindi wa umeniokoa, umeniokoa na kuita Mwokozi, Bwana Mungu wa wokovu wangu. Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu. Umenipigania na kuita Jehova nisi, bendera ya ushindi wako. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani, kwani kila la kieli ni upekee wako. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ndiwe Mungu kuabudiwa, Yesu, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa mabwana. Umetenda maajabu ili kuabudiwa, ni Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, stahili Bwana wa mabwana.
mikononi mwako Jehova. We worship you this Unastahili morning, Bwana Jehovah. kuinuliwa, And we mfalme wa glorify your Israeli. holy name, Jehovah, King of Wote all ni wako glory. Bwana, There Mungu wa is none like you, Israeli. Jehovah. Nilipi And hilo there will Bwana, never be any other God apart from you, Jehovah, God of Israel. We are here standing before your holy presence, Jehovah, Father, glorifying your holy name, praising your holy name this morning, my Father, honoring your holy name, my God, for we don't have any other God apart from you, Jehovah God. We call you mighty God of Israel this morning. We call you merciful God this morning. We call you faithful God this morning, Jehovah Father. We call you everlasting Father this morning, Jehovah Father. We are gathered in your holy presence this morning, Jehovah Father, as we repent of all our sins this morning, Jehovah Father. We have sinned before you, Jehovah God. We have gone against your will, Jehovah God Almighty. We have gone against your purpose, Jehovah Father. But this morning, Jehovah Father, we humble ourselves before your holy presence, repenting of all our sins this morning, Jehovah Father. May you forgive all our sins this morning, my Father. May you wash us and sanctify us with the precious blood of Jesus this morning, Jehovah Father. May you make us whole this morning, Jehovah Father. Have mercy upon us this morning, Jehovah Father. May you have mercy upon us this morning, Jehovah Father. We are crying to your holy name this morning, Jehovah Father. We repent of all our sins this morning, Jehovah Father. We have fallen short of your glory, Jehovah Father, because of the things that we have done, Jehovah Father. Things that are not worthy before your eyes, Jehovah Father. But this morning, Jehovah Father, we humble ourselves before you, Jehovah Father. May you forgive us this morning, Jehovah. Forgive us this morning, Jehovah Father. May you cleanse our mind with the precious blood of Jesus. May you sanctify our bodies with the precious blood of Jesus this morning, Jehovah Father. May you make us whole this morning, Jehovah Father. And all the glory and honor shall come back unto you, Jehovah Father. We thank you this morning for the gift of life. Thank you for the gift of good health, everlasting King of all glory. Thank you for your protection upon our lives. Thank you for your mercies upon our lives, Jehovah Father. Since morning, Jehovah Father, you have been with us, Jehovah. You have given us your journey mercies, Jehovah Father. You have given us the strength, Jehovah Father. You have given us the will, Jehovah Father, even to come into your holy place this morning, Jehovah Father. We glorify your holy name. We say thank you, Jehovah Father, for you have been with us since morning, Jehovah Father. Your presence has been with us since morning, Jehovah Father. We have sung songs of glorifying your holy name, Jehovah. We have praised your holy name this morning, Jehovah. And we say thank you for this, Father, we have come, Jehovah Father. We thank you, Holy Spirit of God, for your presence has been with us since morning up to this now. May you continue to be with us. May you continue to guide us this morning. You continue to direct us and everything that we shall do this morning. Guide us, Jehovah Father. Guide our minds this morning. May you guide our hearts this morning, Jehovah. May you guide our actions this day, Jehovah. Everything that we shall do today in this service of today, Jehovah, may you be our guide, Jehovah, and all the glory and honor shall come back unto you, Jehovah. We pray this trusting and believing in your holy name, and we say amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Praise God. Praise God this morning. May we have our seats and listen to the word of God. This morning, our word will come from the book of Joshua, chapter 1. Joshua, chapter 1. Joshua, chapter 1, from verse 1. When you reach there, you say amen. Joshua, chapter 1, from verse 1. When you reach there, you say amen. Joshua chapter 1 from verse 1, and we shall read. After the death of Moses, the servant of the Lord, kila mtu amefika? We shall read Joshua chapter 1 from verse 1. After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, saying, Moses, my servant, is dead. Now, therefore, arise, go over this Jordan, and you and all these people,
to the land which I'm going to give them. I will repeat again from verse 1. After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all these people to the land which I'm going to give them. We are hearing from this word of God that Moses was the servant of God. And it came a time that Moses died. And Joshua was working with Joshua all that time. Joshua was working with Moses all that time that Moses was serving God during his period. And it came a time that Moses passed away. And Joshua had to take over the work. Because in the work of God, there's no way that the work of God can go to any stagnation. It doesn't matter what is going through, but the work of God has to go on. So when Moses died, Joshua took over the mantle. Let us hear what the Lord instructed Joshua to do. So Joshua was instructed by God, and God told him, now therefore arise, go over this Jordan, and you and all these people to the land which I'm going to give them. So the Lord God Almighty instructed Joshua to take the children of Israel and go over to Jordan. So this morning, the Lord is trying to teach us and is telling us this morning that we should always listen to his instructions. We should always listen to what God is telling us. So we should pray this morning for God to help us to open our spiritual ears so that we should be able to understand each and everything that God is telling us. Because this time that when Moses died, Joshua took over the mantle. And Joshua was listening carefully to what God was telling him. And this time God told Joshua, arise, go over this Jordan, you and all these people to the land I'm going to give them. So God told Joshua to take the children of Israel and go over to Jordan. So when he's there, the Lord promised Joshua, I'm going to give you a land from there. Let us listen. And you and all these people to the land which I'm going to give them, the children of Israel. Every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you. As I said to Moses, this is a promise. God is promising Joshua and the children of Israel. At everywhere you are going to step your foot on, I'm going to give you. This is another promise. That everywhere you are going to step your foot on, I'm going to give you. So, we are the Joshua of today. We are the children of Israel of today. The Lord has promised us this morning. And still we are in January. This is the 12th day of January. That wherever that we are going to step, God is going to give us. But he's not going to give us evil too. When we listen to him, when we listen to his instructions. So you must be very careful. You must be very sensitive in the spirit. Your spiritual ears should be open. Your spiritual eyes should be wide open. So that you may be able to hear what God is telling you. You hear the voice of God, and you also hear the instruction of God. Not just by hearing, but hearing and doing as per the will of God. So when we decide and when we decide with our hearts, it's a matter of making a decision. It's up to you. Are you going to listen to the voice of God? Are you going to listen to the instructions of God? I always love one thing about God. God does not force you to do anything. He just tells you, when you do this, I'm going to do this for you. If you don't do this, I will not do this for you. So it's a matter of choosing what you want. Are you going to listen to the voice of God? Are you going to listen to the instructions of God? When you listen to what God is saying, for sure, whatever that God has promised upon our lives, he shall fulfill everything because he's a promise keeper. And he's not like a man who can lie. So, when we listen to what God is going to tell us this morning, he shall fulfill his promises upon our lives. Praise God. Let us continue. Verse 4. From the wilderness and this Lebanon as far as the great river, the river Euphrates, all the land of the Hittites,
and to the great sea, toward the going down of the sun, shall be your territory. Have you understood? So it's like kuna venye Mungu alipromise Joshua. There's a certain part of that country that God promised to Joshua. From this side, from this side, from this side. So God gave them a certain part of the country, and he promised them that he shall give them. It will be their territory. Praise the name of our Lord. So when you choose to listen to God this morning, when you choose to listen to his instructions, whatever that he has promised us, for sure he will deliver and he will give us. Praise the name of our Lord. During our 31st Kesha this year, I remember we were promised a lot of things, but those things shall not come to pass unless we listen to God, unless we follow his instructions. Praise the name of our Lord. Let us continue verse number 5. No man shall be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Praise the name of our Lord. This is another promise. God is promising Joshua and the children of Israel that no man shall be able to stand against us. Praise the name of our Lord. No man, no matter what. Hiyo ni promise Mungu amepatia watoto wake. Na pia sisi ni watoto wake siku hii ya leo. No man shall be able to stand against us. Like the way God promised Moses. The same promises that God promised Moses are the same promises God is promising Joshua. And they are still the same promises that God is promising us this morning. That no man shall be able to stand against us. So keep it in your mind, and keep it in your spirit, and keep it in your heart, that no man shall be able to stand against you. Because I believe the same God was with Moses, is the same God was with Joshua, and still is the same God that we are serving today. So you should not have doubt about it. That no man shall be able to stand against you. It doesn't matter. Your enemies, they will not be able to stand against you. Any situation will not be able to stand against you. Any sickness will not be able to stand against you. Every giant, every mountain will not be able to stand against you. It is the Lord who is promising us this morning. It doesn't matter what will come our way this year. It doesn't matter the trials, it doesn't matter the temptations, but they will not be able to stand against us. When God is telling us this morning that no man shall be able to stand against us, it means it will not be a smooth journey. It will not be a smooth year. But no matter what will come our way, nothing will be able to defeat us. Because the Lord God Almighty will be with us. Praise God. Let us continue. Verse 6. Be strong and of good courage, for to these people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their forefathers to give them. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to the law which Moses, my servant, commanded you. Praise the name of our Lord. This is another promise. And God is giving us hope. And God is trying to tell us to be strong and to be courageous. God is trying to teach us this morning, we should not have the spirit of fear in us. We should pray and rebuke the spirit of fear in us this morning and going forward. Because when God is trying to tell us to be strong, he knows temptations will come our way, trials will come our way. And as humans, we are bound to be scared, we are bound to fear. But God is giving us hope this morning. He's telling us, be strong and courageous. It doesn't matter what will come our way. It doesn't matter. But we should be strong and we should be courageous.
Lazima tujitie nguvu na tukue na ujasiri in this journey and in this work of God, because it is not easy, especially after all the things that we were told by the servant of God, the things that are ahead of us. We were told a lot of scary things, and they made us, as in, mimi nilisikia uoga, but God is telling us to be strong and courageous so that we may be able to face what is ahead of us. So tusiogope. It doesn't matter what will come. It doesn't matter what the government will tell us. It doesn't matter what the word is telling us. It doesn't matter. But we should be strong. We have seen even strange fires that hatujui hata zimetoka wapi. But we should be strong in our Lord. We should be courageous and also praying for our brothers and sisters who are going through a lot. Praise the name of our Lord. Let us continue. Only be strong and very, verse 7. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. This is another instruction that God is telling us. We know very well that Moses is the one who was given by God the 10 Commandments. And he's repeating again to Joshua, all the law which Moses my servant commanded you, do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. This is another instruction, and this instruction is coming with a promise that when we observe all the promises, all the commandments of God, we shall prosper. We should not go away from the promises of God. Whatever that God has commanded us to do, the 10 commandments, we should follow them. And when we follow all the commandments of God, we shall prosper. So we will not prosper when we are doing whatever that we want us to do. We shall prosper when we do the will of God, when we follow the commandments of God. Kama Mungu amesema fuata hivi, that is what you're supposed to do. Don't go beyond what God has not told you to do. So this is a command, and it is coming with a promise. When we follow the commandments of God, whatever the servant of God is telling us to do, when we follow all that he's telling us to do, we shall prosper and we shall be blessed. Praise the name of our living God, who is willing to follow the commandments of God, who is willing to do the will of God. We shall prosper. When we follow whatever God is telling us to do, we shall prosper. Praise the name of our Lord. Let us continue, verse 8. This book of the law shall not depart from your mouth. You shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way is written. Let me repeat again, sorry. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Praise the name of our Lord. Again, God is giving us another instruction, that this book shall not depart from our mouth. And this book is the word of God. Meditate on it day and night. That is another instruction God is telling us this morning, that we should meditate on this word of God day and night. Haujambiwa meditate vitu zingine. This word of God. Meditate on it day and night. And I want to tell you from this morning, if you don't read the word of God, make a I don't know how I'm going to phrase it, but may you promise yourself from this moment, you will be reading this word of God. And this word of God will be guiding you every day. And the Lord has promised us this morning that when we meditate on this word day and night, and we follow whatever the word of God is telling us to follow, we do according to the word of God, we shall prosper. And everything in our lives shall be successful.
Hatujaambiwa to meditate vitu zingine, because each and every good that we want iko hapa kwa hii Bible ya Mungu. Everything that we desire is here. But we shall succeed when we meditate on it day and night, when you observe and follow whatever God is telling us to follow, and to do according to his commandments. Praise the name of our Lord. Verse 9. Have I not commanded you? That is a question. Have I not commanded you? That is a question God is asking us. Have I not commanded you? Has he commanded us this morning? Okay. Be strong and of good courage. Do not be afraid nor be dismayed. For the Lord your God is with you wherever you go. Praise the name of our Lord. Mungu ametuuliza swali siku hii ya leo. Have I not commanded you? Yes, God has commanded us. Still, he's insisting this morning. Be strong and of good courage. Say courage too, but good courage. Na tusiogope. I remember on 31st, a bishop told us, he was giving us an example of a lion, the way a lion akishika kitu anaishika na achili. So I want to encourage you this morning. Don't let go. Don't let go of God, no matter what comes your way. That was our guide. Me even don't really understand. I don't know how you understood it. Me, that is what I understood. Let me repeat it the way he said in Kikuyu. Dokarekie. Todona morothi doreka iya. Is it correct, Pastor Lucy? Hivyo ndio Bishop alisema. Dokarekie. No matter what. So tusiachilie Mungu this year. No matter what will come our way. Usiachilie Mungu. Hata kama ni majaribu inakaa aje. God knows everything. Na ametuambia do not be afraid. So God knows. Hapo ahead, hakutakuwa kuzuri, kutakuwa na mambo mengi, na kutakuwa na majaribu mengi. Even we were told here, tumeambiwa mambo mengi zenye zita happen this year. Ndio God anatuinsistia siku ya leo, do not be afraid. Dokarekie, no matter what, stay strong, hold on to God. Na Mungu atatusaidia, because Mungu ametupromise hapa kimalizia verse 9. For the Lord your God is with you wherever you will go. Seti Mungu atakuwa na wewe sahi. Atakuwa na wewe kila mahali. Usiku, mchana, every time. God atakuwa pamoja na wewe. So I want to insist this morning, I want to encourage you this morning. Hold on to God. Hold on to God. Hatuna kitu kingine ya kushikilia hii mwaka. Hold on to God. Hold on to the word of God. Just hold on to your salvation. Just hold on. Mimi nitawacha na hiyo word. Just hold on. Hakuna kitu kingine nasikia in my spirit. I'm just hearing that. Hold on. Hold on to God. Hold on to the word of God. And we shall be successful. We shall succeed. We shall prosper this year. Hold on to God. Hold on to your salvation. Hold on to the work of God. Nothing else. Na tukifanya hayo yote, Mungu atatubariki. It doesn't matter safari itakuwa ngumu kiasi gani. Just hold on. Hold on to God. Hold on to Jesus. Hold on to the word of God. Majaribu yakikuja katika maisha yako in this year of 2025, just remember these words. Just hold on. Hold on to God. Hold on to the word of God. Nothing else. Just holding on. Kuna kitu ingine. Na Mungu awabariki. Bwana asifiwe. We can appreciate better than that. So I have also learned something, and one of the verses I like there is verse 8. Bwana asifiwe. Still in Joshua 1 verse 8. The Bible says that you keep the book of the law on your lips.
You know something that you have kept on your lips? You keep on talking about it so much, isn't it? And for those maybe who are not renewed in their minds, you find that the words that they utter, they are not praising. Bwana asifiwe. And even in Ephesians 4, I don't know, verse 20 something there, we are being told that you should not let unwholesome talk come out of your mouth. Bwana asifiwe. So it's all about once we allow the message of Christ to dwell in us richly, once we read the word, once we meditate about it, we are going to speak it, and it will be a source of hope to someone. Bwana asifiwe. So keep the book of the law on your lips, meditate on it day and night. So when you meditate on it, it will be easy for you to do it. Bwana asifiwe. It will be easy for you to practice. God is good. So meditate on it day and night. And David said that, I think Psalms 119, 105. Psalms 119. I'm saying that so that those who are writing, you can maybe write and read during your free time. He said that your word is a light to my path. Bwana asifiwe. So that is, you can get that in Psalms 119, 105, and also I think 130. So if we meditate about the word of God, it is going to be the light. It will, when there is light, you are able to see clearly where you are passing. But if we don't read the word, if we don't meditate on it, we are going to remain in darkness. Bwana asifiwe. So keep the book of the law, meditate on it day and night, then you'll be careful to do everything written in it, and you'll be successful. All of us here, we want success in life. The other day, we had the results for the grade, for KCSE Form 4. And of course, we thank God for all the grades. Bwana asifiwe. And it was answered prayers, maybe to majority of us. I know you had a son, you had a daughter, you had a relative who did an exam, and they excelled. So success, when you have success in life, you celebrate. Bwana asifiwe. So if you want to have success in this life, we have to read the word, we have to obey the word. Bwana asifiwe. Then we have been told we should not be afraid. So the spirit of fear in life, of course, it makes us not to progress. Uoga kwa maisha. You have a vision in you because there is a destiny that God has destined for you, lakini tuko na uoga. Bwana asifiwe. So may we have courage in the areas that God has called you. I know majority of you, some of you, they are called in praise and worship. So usiwe na uoga. Bwana asifiwe. If you have been called to serve God, to teach his word, usiwe na uoga. Bwana asifiwe. So as we continue to obey the word of God, as we continue to listen to his instructions, we also need to tell God to revive us. Bwana asifiwe. So I would like us, we rise up on our feet. I know we are just about to get to the other session, whereby we are going to have the Kikuyu reading and all that. So ninaomba tusimame. There's that song. We just tell God to revive us. Ojara hore mwandani, ojara hore. Because we need to listen to the voice of God. I think it is 350 something. Ojara hore mwandani, ojara hore. Then it will be your prayer. It will be my prayer that as we start the year, tunapoanza mwaka, what has not worked in you,
May God revive it. Bwana asifiwe. So tupatiwe huo wimbo, then we get into prayers. We just tell God to revive us. Ujara ule mwathani, ujara ule etereire Jesu kuigwa mugambo waku. Ujara ule mwathani, ujara ule etereire Jesu kuigwa mugambo waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayo ngoro-inĩ thayo, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Ĩ mwarĩ wa ithe witũ gũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra, nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte araũka. Ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Nĩ thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Rĩu nĩrĩo ihoya
ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Tũrakũhoya ũtuĩke wa kũriũkia maũndũ marĩa Mwathani makuĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Thĩinĩ wa ũtungata waku Mwathani, nĩ tũrakũhoya ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ Mwathani. Twahoya restoration of your joy my God, in salvation my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩambĩrĩria mwaka Mwathani, tũrahoya kwarahũrwo nĩwe Mwathani. Roho wa kũgonderera nĩ twaregana naguo Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ũndũ wa ũnene na ũtugi waku Ngai. Maũndũ marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, twĩhaga kuga nĩ thengio Mwathani. Tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa even our sisters and brothers Mwathani, ona ciana citũ iria ironire maumĩrĩra mao Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ mahoya ũcoketie Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ-inĩ mothe Mwathani tauga nĩ wagĩrĩire Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tuĩka wa gũtuonekanĩra Baba Ngai, tuĩka wa gũtũririkana Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ona agĩthiĩ gũthaithana Mwathani, agĩthiĩ gũkwarĩria Mwathani, tuĩka wa kũmũririkana Mwathani, tuĩka wa gũcokia ihoya o rĩa mũndũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ ũndũ wa ũnene waku Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O mũndũ nĩ athiĩ mbere ya Ngai amwĩre nĩ thengio Mwathani, amwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ na bamĩrĩ-inĩ citũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We nĩ ũĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire Mwathani, Ngai agwĩtĩire. Tuĩka wa kũhoya nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, atuĩke wa gũkwarahũra Mwathani tondũ we na hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire nyũmba-inĩ yake Ngai. Tuĩka wa kũmwĩra agũcerere na njĩra ya mwanya. Mwaka ũyũ ndũgakorwo no wa kawaida Mwathani, ndũgakorwo no gũkaga kanitha Mwathani, no ndũgakorwo no gũkaga kanitha, no harĩ ũrĩa Ngai arenda nawe. Tuĩka wa kuhoya ihinda-inĩ rĩrĩ, ambia Mungu ni asante asubuhi ya leo, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, dear Lord, we pray that you will revive us, O Lord. We pray that you will revive us, O Lord. We pray that you will revive the praise and worship team, my God. We pray that you will revive, my God, the intercessors, my God. We pray that you will revive, my Father, all those who have been called to serve you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we pray for revival. We are praying for revival in church, my God. In the mighty name of Jesus, come and revive us, my Father. In the mighty name of Jesus, help us to read your word. Help us to meditate about your word. May the message of Christ dwell in us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, help us to follow your commands. In the mighty name of Jesus, I pray, dear Lord, according to your word in James 1, my Father, you have asked us, my God, not just to be hearers of your word, but we become doers, my God. I pray that this year, my Father, we are going to be doers of your word. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you revive even the kingdom financiers, my God. Those who will support your work financially. May you revive them, my God. May they listen to your voice and your voice alone. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu Bwana. Kwa kuwa wewe ni Mungu mwema Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ watũhe Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Thĩinĩ wa Joshua mwe Mwathani, no atwĩra tũtikagĩe na guoya Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, roho wa guoya mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, nĩ twaregana naguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na twahoya nĩ tũgũtungata na ũcamba Ngai. Ũtũhotithĩtie Mwathani, ũtũhe hinya Mwathani, ĩkĩra magũrũ maitũ hinya Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tuĩka wa gũtheria nĩmĩ citũ Mwathani, ciaragio kiugo gĩaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tũtue gĩthima Mwathani,
githima gikunyotora mwathani aria me thina-ini mwathani aria makuite ngoro mwathani aria magite hinya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. You have asked us to be the light of the world, my God. That is my prayer today, my God. You have asked us to be the salt, my God. Thiini wa ritwa ria Jesu niturakuhoya tutue ciumbe mwathani wina mucamo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu nitwagutia na twakunenehia ni undu wa unene waku Ngai. Wi Ngai mahinda-ini mothe Ngai, wi Ngai miturire-ini itu Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu nitwakugoca na twakwambararia mwathani twaria hinya waku mwathani ni undu wa ihoya rikuhoywo haha Ngai, ona ni undu wa ihoya rihoyetwo haha mwathani twaria unene waku Ngai ni undu wa kiugo gikiheanitwo haha mwathani, ona kiugo tukuheo thutha uyu mwathani twaria hinya waku Ngai ni undu wa kigoco mwathani kiria ukugocwo mwathani muthenya wa umuthi Ngai. Tuika wa gwikira maguru maitu hinya Ngai, ona tugikurugira mwathani amukira igongona riu ria kigoco mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Nithagutia na ndakunenehia ni undu wi Ngai munene. In Jesus name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Kuwe Ngai ni mageragia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ kerirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire na tũrũme kandu wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane naku wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire na tũrũme
kiama twi mbere-ini yaku muthinjiri mwega ati we wi Ngai mahinda mothe na nowe njuthiriirie ithe witu watha tugucuthiriirie ni tondu ni utwitikaga riria twagwita tukurongoragia baba tondu ni utuonekanagira mwathani tukuhoyaga tondu ni utuiguaga ona tugagwita tondu ni utwitikaga ithe witu tugakwenyihiria tondu ni wamukagira kwenyihia ona tugagwitigira tondu ni wamukagira gwitigira tugagucokeria ngatho mahinda maya ni tondu wa hinya waku na wega waku korwo hamwe na ithue mahinda-ini mothe mwathani aria baba maritie mbere-ini yo korwo hamwe nao mwathani mahithe thakame-ini ya Jesu Kristo mairigire na roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na nigetha matikae kuihio ni uria moru mwathani ona aria mekwenderea baba kurugama haha mwathani nigetha magutungatire kigongona kiama ugite o kumahitha mwathani na kumahitha na thakame ya Jesu Kristo na kumairigira wega na roirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru twahoya kuirigirwo ithuothe na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo oini-ini twahoya kuirigirwo aini othe mwathani ona aria mekwamukiria rwimbo mwathani athuri othe twahoya kuirigirwo na thakame ya Jesu Kristo na roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru atumia othe twahoya kuirigirwo na roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na kuhithwo thakame-ini ya Jesu Kristo anake othe na iretu twahoya kuhithwo na kuirigirwo ni thakame ya Jesu Kristo na roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru ciana cia tuhe na cia tuiretu twahoya kuhithwo na kuirigirwo wega na roirigo rwa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru tugatia ritwa riaku muthinjiri tukahoya kuirigirwo na kuhithwo kwa ndungata yaku mwathani Bishop John Gethire muirigire na roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru no muhithe thakame-ini ya Jesu Kristo utungata wothe uria wambiriirie riria gukinyire thaa 11 twauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo twawitiria roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru ona tugithie na mbere kigongona kiama niwe twetereire na tukehoka Ngai ati ni ugukorwo wi hamwe na ithue mwathani ugitukinyiriria uge waku na umenyo waku utauku waku kigongona kiama gukwenda baba na gugwitigira ni tondu niwe Ngai witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen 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 hallelujah Ngai amurathime muikare thi hanini o tugithia na mbere no utungata uyu Ngai atuhete na agatwihokera tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku Ngai ni mutheru na ni muthingu ngagoca Ngai rucini ruru rwa umuthi Ngaiga ni honokete na ni nyenda Kristo ni tondu wa kunjiguira tha ciake itire githimi hari uria umwinyihagiria tha ciake itire githimi hari uria wendete kuiguirwo tha Ngai witu ni ari marakara maingi ni arakaraga riria ona kiugo giake gikiagio kiene no wega uria wikuo wa Ngai marakara ma Ngai ni matoragio ni tha tondu tha ciake ni nyingi gukira marakara make kwoguo hindi ria twagwa magoro-ini ma Ngai tha ciake ni iri tutiragirira na ni iri tuhumbiraga Ngai amurathime haleluya mukiriega rucini rwega na ni ndi mwega ngakena ni gukorwo twi hamwe na inyuĩ thiini wa nyumba ya Ngai na gukena makiria ni tondu wa ihinda riri ria mwaka uyu Ngai atuhete o kiambiriria-ini kia mwaka hakwa ngenda tunyitanire turi o mahoya-ini tondu ithaa riri ria rucini ni ria kuhoya na hindi ria turahoya Ngai ni tuhoyaga tukimwaragiria kuringana na uria maandiko maugaga tukamwariria ciugo tukimuririkanagia uria ciugo ciake ciugaga ni tuhoyaga Ngai na undu wa guthoma kiugo giake gigatwaka tukagia na muthingi mwega thiini wa ngoro citu ona ni tuhoyaga Ngai na ngoro na meciria ona roho tondu ti handu hothe
tũngĩthiĩ tũkĩhoyaga twanĩrĩire, no thĩ yothe kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩ yothe nĩ ya Ngai na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Koguo tũthiaga tũkĩmũhoyaga na meciria na roho na ngoro, tũkaoka nyũmba-inĩ yake tũkahoya twanĩrĩire, tũkĩmwĩra mabataro maitũ, tũkĩmũcokagĩria ngatho, ona tũkahoya hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Ngakenera Ngai mũno makĩria, ngĩenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi ya 128, Thaburi ya 128 128, tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩra. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa twambĩrĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai, tondũ kiugo kĩrĩa kĩambagĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩthiaga tũtwaranĩte nakĩo, tondũ tũrĩ a roho ũmwe, tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe, ona wĩtĩkio ũmwe. Nĩ twakinya hau? Kei tũthome. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Jehova, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Haleluya. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Tutongoririo nĩ kiugo thĩinĩ wa Joshua 1 thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ arĩa mategũkinyĩte. Na thĩinĩ wa Joshua 1 nĩ tũkwĩragwo na tũkarĩrio, tũkerwo ũhoro wa ũrĩa Musa akuire na ũrĩa Joshua oereire, na ciugo iria Joshua aragĩrio nĩ Ngai kana ciĩranĩro iria Ngai eragĩra Joshua nocio eragĩra Musa. Na haha hatirĩ Musa ũrakua na hatirĩ Musa ũkuĩte. Musa nĩ akuire, Joshua akĩoerera. Haha tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, nĩ kuga tũkuga mwaka ũcio ũrathirire tũgerekanĩtie na hau atĩ Musa nĩ akuire nake Joshua akĩoerera. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ mũhĩtũku, na mwaka warĩkia kũhĩtũka twĩ mwaka-inĩ ũngĩ, na mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ tũrĩ. Ciĩranĩro iria cireranagĩrwo mwaka ũcio ũrathirire nocio ici tũrĩ nacio tũrerĩrwo nĩ Ngai atĩ twĩyũmĩrĩrie na tũtige guoya, nĩ tondũ nĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũthiaga na mbere. Maandĩko maratwĩra gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Haleluya. Gwĩtigĩra Jehova, mũini wa rwĩmbo nĩ aratwĩrire kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Jehova na gwĩtigĩra maathani make. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, koguo twĩna kĩambĩrĩria kĩega kĩa ũmenyo hĩndĩ ĩrĩa twetigĩra Jehova, atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte Jehova. Tũtirerwo twĩtigĩre maũndũ ma gũkũ thĩ, na nĩkĩo message ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua kaiga wĩyũmĩrĩrie no tige gwĩtigĩra. Haleluya. Ũtige gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie kũgerio namo nĩguo roho wa Ngai agũthiaga na mbere akiugaga. No gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte Jehova, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa mokaga ma kũguoyohania, maũndũ nĩ maingĩ marĩa mokaga ma kũruta mũndũ wega-inĩ wa Ngai. No gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte Jehova, tondũ wetigĩra Jehova nĩ ũkũgĩa na ũmenyo. Kiugo kĩrĩhũtũkaga na ũmenyo wa Ngai nĩ ũrĩgũtiragĩra na nĩ ũrĩgũtwaraga. Haleluya. Koguo ihinda rĩrĩ ciĩranĩro iria icio irathirire mwaka tondũ nĩ ũrathirire, tũtingĩrathĩrwo maũndũ mwaka ũcio nĩ ũrathirire. Mwaka ũyũ Ngai no arenderea na mbere na gũthiĩ na kwaria ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. O ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Haleluya. Kũgerera njĩra cia Ngai nĩ atĩa? Kũgerera njĩra cia Ngai nĩ kũmenya atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga twamũrage mũthenya wa Thabatũ na tũũtĩage. Na hĩndĩ ĩrĩa wamenya mũhoro wa mũthenya wa Thabatũ no ũtĩage. Ũcio no ũmwe wa mawatho marĩa Ngai aheanĩte kũringana na mawatho make marĩa aheanĩte 10.
na hĩndĩ ĩrĩa ũragerera njĩra-inĩ cia Jehova ũgĩtĩa Thabatũ, kũu nĩ kũgerera njĩra-inĩ cia Jehova. Koguo wetigĩra Ngai nĩ ũrĩgeragĩra njĩra-inĩ cia Jehova, nĩ ũrĩtĩaga mũthenya wa Thabatũ, ũrĩũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai ũtekũrukarukwo nĩ mũndũ, ũrĩũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai wĩyendeire, na wona weka ũguo nĩ ũtaragwo wĩ mwĩtigĩri Jehova. Haleluya. Maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa kerĩ, kĩrĩa ũnogeire na moko maku rĩ, we nĩ ũrĩkĩrĩaga, gũkena nĩwe ũrĩkenaga, na gũtũũra ũtũũre ona wega. Haleluya. Mau no maũndũ marĩa tũgũthiaga tũkĩiguaga thĩinĩ wa maandĩko ma Joshua, tondũ maandĩko no megũthiaga makiugaga atĩ kũrĩa ũgakinyangithia magũrũ maku nĩ ngakũhe, kĩrĩa ũkenyitĩrĩra nĩ ngakũnyitĩria. Haleluya. Thũ ciaku Ngai no egũcikiria. Haleluya. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku nĩ ũrĩkĩrĩaga, na gũtũũra nĩ ũgũtũũra ona wega, tondũ nĩ wĩtigĩrĩte Ngai. Haleluya. Koguo hakwa ngaigua twĩtigĩre Ngai na twende gwĩtigĩra Ngai makĩria ma mũno. Tuge mwaka ũcio nĩ ũrathirire, ũhana ta ũkuĩte mwaka ũcio, koguo mwaka ũyũ nĩguo wĩho na nĩguo wĩ muoyo. Ciĩranĩro iria tũrarĩrio nĩ Ngai nacio, iria aratwarĩirie mwaka ũcio ũrathirire, iratũtwara nginya tũrakinya gũkinya mwaka-inĩ ũyũ. Icio noro cio tũrathingatana nacio, tondũ nĩ tũrerwo kĩrĩa ũnogeire na moko maku we nĩ ũrĩkĩrĩagĩra, na nĩ ũrĩkenaga, na nĩ ũrĩikaraga ona wega. Koguo nĩ gũte ũthayo kũraihu, tiga kwenda kũringĩrĩrio gwĩtigĩra Ngai, tiga kwenda kũringĩrĩrio kũgera njĩra-inĩ cia Ngai. Enda kwenda Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe, na gũtĩa mũthenya wa Thabatũ, wende gũkinyaga ona nyũmba ya Ngai tene, nĩgetha ũmenye nĩkĩ gĩkoragwo kuo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tene, nawe nĩ ũrĩkenaga, tondũ wĩra wa moko maku ũrĩa ũrutĩte nĩ ũrĩũrĩagĩra. Haleluya. Heho ĩrĩa ĩrĩkũhũraga rĩrĩa ũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tene nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda kũgera njĩra ciake, nĩ ũrĩrĩagĩra na wega nĩ ũrĩgĩaga igũrũ-inĩ rĩaku. Haleluya. Koguo twĩrirĩrie kũrĩagĩra wega wa Ngai twĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩragwo oroka tene, ithe ti kwĩyendera tũrĩyendagĩra, tondũ nĩ twamenya gwĩtigĩra Ngai, na twĩtigĩra Ngai nĩ tũrĩ na ũmenyo, tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũmenyo. Haleluya. Ũmenyo nĩ ũingataga ũrimũ, ũmenyo nĩ ũingataga ũkĩĩgu, ũmenyo nĩ ũingataga wĩhia, ũmenyo nĩ ũingataga matua marĩa matagĩrĩire, ũmenyo nĩ ũrũgamagia matua marĩa mama, nĩgetha gwĩtigĩra Ngai gũkorwo gwĩkwama na gwĩ gwa kĩhoto. Ngai akũrutagĩre wũira, augage wĩ mwĩtigĩri na wega wake nĩ ũrĩwĩonagĩra. Haleluya. Koguo nĩ wega kũgĩa na ũmenyo na gwĩtigĩra Ngai nĩ ciandamanaga, nĩgetha wĩtigĩre kwĩhia. O ũrĩa ũrathiĩ wĩtigĩrĩte kwĩhia, noguo ũrakuhanĩrĩria na gwĩtigĩra Ngai, na Ngai nĩ atĩaga mũndũ ũrĩa mwĩtigĩrĩte. Haleluya. Tũtikariganĩrwo tũrĩ o mahoya-inĩ, na tũrĩ o mahoya-inĩ nĩ tũhoyaga tũkĩmwaragĩria na ciugo, tũkamwĩraga ũguo nĩguo Ngai twĩrirĩirie, ũhoro wa gũgwĩtigĩra na ũhoro wa kũgĩa na ũmenyo na ũhoro wa kũrĩra wĩra wa moko maitũ na wega waku ũtũiganage na tũwĩonagĩre. Haleluya. Ndungata ya Ngai Musa he handũ akinyire akĩra Ngai, akĩrwo nĩ Ngai ambata kĩrĩma igũrũ ũgakue, nake akĩmwĩra aca ndĩrenda gũthiĩ, tondũ nĩ ahaicĩtio kĩrĩma igũrũ na akonio bũrũri wa kĩĩranĩro, akawona wĩ haraihu na akona ũrĩa ũhana, no Ngai amwĩrire ambata kĩrĩma-inĩ ũgakue. Haleluya. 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 Tondũ Ngai arutaga wĩra ũrĩa endaga, Ngai acayaga kũrĩa endaga, Ngai arathimaga kũrĩa endaga,
Ngai arutaga wĩra kũrĩa endaga. Ngai nĩ abataraga kuona wĩrutĩri waku ũrĩa ũrerutĩra nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Twaragia na tũkerana atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ atigagwo na henwa, atĩ ũtuĩke atĩ we ũrĩtũraga wĩtigĩrĩte Ngai no mwĩkagĩra maũndũ marĩa magĩrĩire. Wĩrutanagĩria na kĩo kũmenyerera maathani make. Harĩ ũtarahota ũgacayaga ũgĩtanaga atĩ Ngai acoke atuĩke atĩ no agũtiganĩrie na ariganĩrwo. Gũtungata Ngai, andũ a Ngai ti wĩra wa tũhũ. Nĩguo maandĩko thĩinĩ wa Maraki 2 maugaga gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ. Haleluya. Na maandĩko mangĩ makauga atĩrĩrĩ, no tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhia o tũkĩambataga Giligali, no tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhia o tũgĩũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai, atĩ nĩgetha tondũ nĩ tũronwo kĩmwĩrĩ nĩ kĩroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Nĩ kũregana na mehia. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 45 ĩkauga regana na Shaitani nake nĩ agũgũtiga. Haleluya. Kuhanĩrĩria na Ngai nake nĩ agũgũkuhĩrĩria. Wahutatĩra Ngai nake Ngai agakũhutatĩra. Haleluya. Akahũgũra ũthiũ wake na kũngĩ ndakae gũkuona. Koguo ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ, tondũ ira nĩ rĩrathirire, rũciũ tũtirĩ naruo, ũmũthĩ nĩguo twĩ muoyo, nĩ twĩrutanĩrie muoyo-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Joshua ekwĩragwo atĩ Musa akua, Joshua akĩarĩrio muoyo-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Twerekererie Ngai meciria maitũ na maroho maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ, tũthiĩ tũgĩtukaga mĩĩrĩ itũ ta ũrĩa Paulo araugaga atĩ nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatagĩrĩria gwĩka wendo wa Ngai. Haleluya. Ingĩkorwo nĩ ũratukire mwĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire na ũratorania, ona rĩu ndũkareke ũtorio nĩ mwĩrĩ. Tuka mwĩrĩ waku ũkĩũhatagĩrĩria gwĩka wendo wa Ngai, na nĩ ũgũtorania na Ngai nĩ egũgũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ngai ti mũrũ wa Adamu atĩ ericũkwo. Nĩ ũrĩa augaga na nĩ ũrĩa eranagĩra. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ma, na ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ciĩranĩro cia Ngai nĩ meni. Ngai no egũgũkinyia harĩa ũtũraga wendaga. Ngai no egũgũkinyia harĩa ũtũraga wĩriragĩria, tondũ we nĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Acayaga kũrĩa endaga, ona kũrathima arathimaga kũrĩa ekwenda. We nĩ Ngai mũiguanĩri wa tha. Harĩ ũrĩa ũrenda tha nĩ acionaga. Harĩ ũrĩa ũrenda muoyo nĩ ekũwona, tondũ haha hena muoyo. Harĩ ũrĩa ũrenda hinya wa Ngai nĩ ekũwona, tondũ haha hena hinya wa Ngai. Harĩ ũrĩa ũrenda ũhoti wa Ngai nĩ ekũwona, tondũ nĩ harĩ na ũhoti wa Ngai. Harĩ ũrĩa ũrenda gwĩtigĩra Ngai nĩ ekũgĩa nakuo, tondũ wĩtigĩri wa Ngai nĩ ũrekereirio thĩinĩ wa kĩgongona. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 3, mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno kũu nyũmba yaku thĩinĩ. Haleluya. Twaigua mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, na haha nĩ herwo mũtumia waku. Koguo mũndũ no, njĩrai andũ a Ngai twaranĩrie mũndũ no. Mũndũ no. Haleluya. Mũndũ no. Haleluya. Mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova agathi na mbere akĩragĩrwo ciĩranĩro, wĩra wa moko maku, wega wa Ngai nĩ ũgũkũigana. Haha nĩ oka erwo mũtumia waku egũtuĩka ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno. Haleluya. Haha no twarie na njĩra ĩmwe na no twarie na njĩra ĩngĩ. No twarie na njĩra ya mũthuri, tuge mũndũ nĩ mũthuri. Haleluya. Na mũndũ mũthuri, na no tũkwaria na njĩra ĩngĩ, twarie mũndũ ta kĩgongona. Haleluya. Twambe twarie na njĩra ya mũthuri atĩ mũtumia waku arĩ egũikara. Haleluya. Egũikara
Ngai hindi ria aratwariria endaga tuikare ta kiugo giake ati tungirorwo ona tungirutwo thakame ona tungirutwo mai ona tungirutwo nginya thithino itu nginya thithino eyo no iraria kiugo kia Ngai. Hallelujah. Mutumia waku eguikara tondu Ngai aguikaria thaini ciake roho wake ndukuhuahuagira ndutoragio ni thabari ndutoragio ni ciugo cia kwagania hinya ndutoragio ni maundu na iundu tondu uikaritio ni Ngai wega-ini wake. Hallelujah. Mutumia waku eguikara ta muthabibu uyu uragerekanio na mutumia ni tondu ki tukona thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria kiambiriria mundu uyu gwitwo Nuhu ari murimi wa mithabibu tondu ndoraga ngacuthiriria ndungata cia Ngai nyingi ciari arimi na kuga arimi ona ari no arimi tondu ta Ibrahimu githe tutionaga ari muriithi. Hallelujah. Na ithio cio ti urimi tukona mundu uyu gwitwo Nuhu nake arimaga mugunda wa mithabibu. Hallelujah. Na kiria urarima ungiaga guikario ni hinya wa Ngai ungiaga guikario ni uhoti wa Ngai kindu kiu no gikurie. Hallelujah. Nginyagia urithine uria uri hari guo wa kureithia ngoro cia andu a Ngai wewe muthuri ukirithia mutumia waku no kirithia mwana waku. Mandiko makaria thiini wa ibuku ria Timotheo ati ungikorwo ni ukwenda gutuika murori wa maundu ma kanitha no nginya ukorwo we wa mutumia umwe ukorwo we mundu takorokeire mbia. Hallelujah. Ukorwo utari muriu githe nduona uriithi turawambia gwitu micii twawambia gwitu micii twakorwo ni turaiguana ni turathikirwo ona tuoka thiini wa nyumba ya Ngai uriithio uria turi naguo ni ukugacira twaikara uriithini tuikario ni thamiri citari na mwicuko ni tuririithagia tutekurora tuririithagia tutari na mucara twetereire mucara umage matu-ini Ngai akariha mundu wira wake uria wothe atwire arutaga na nikio kiugo gitwiraga ati moro wa mundu ni gutheca thecete njira ena mucara moko-ini nigetha ahe mundu kuringana na wira uria anaruta. Hallelujah. Kwoguo uriithini uria wi hari guo urimini uria wi hari guo uikario ni Ngai uikario ni Roho Mutheru uikario ni thamiri uikario ni gwitigira Ngai tondu waga guikario ni gwitigira Ngai ni tuonire Nuhu akionwo njaga ni ciana ciake ni tondu wa kunyua akaruta nguo akonwo ni ciana. Kwoguo rimini no riithini no ukurie na wonwo njaga urumithie ciana ciaku. Hallelujah. We ureithio-ini no ureithie mutumia waku kana ureithie mwana waku. Mutumia waku ambia guguikia ciugo ndoro ureithio-ini ucio tondu nduraikario ni Ngai tondu nduikaritio ni Roho Mutheru tondu nduikaritio ni thamiri. Ureithio-ini ucio ukurie wario utorio ni ciugo icio wanjie kumuhura wanjie gwika maundu maria matagiriire. Kwoguo ureithio-ini wothe tuikare thiini wa Ngai. Hallelujah. Ureithio-ini wothe tuikare thamiri citu i muoyo. Hallelujah. Haha ngiaria uhoro wa guikario ni Ngai. Hallelujah. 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 Kiria mundu ahandaga nikio agethaga. Wahoya guikario ni Ngai, Ngai ni aretha nyingi na ndahana mundu ati ni ekugaroroka. Kiria wahoya Ngai ni akuheaga na ni aguikaragia thiini wakio. Tuikario thiini wa kigongona kia Ngai na muoyo uria uri thiini wa kigongona. Hallelujah. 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 Haha ngiaria uhoro wa mundu uyu ari ta muthuri kana ngiaria uhoro wa mundu uyu
muhiano wa muthuri nä ngwaria haha ngona ta rä u å guo må thuri reke tuge for example tå rä athuri twanatuä kanä ria kå ndå kå ingä mbere ä yo haleluya twanaga å rä ithio rä a tå nyitä te ihinda rä rä na andå a Ngai tå cokerie Ngai ngatho tondå nä atå nyitithä tie å rä ithi wa magegania å gå tå ma nginya ciana citå itikuogoma haleluya å gå tå ma nginya ciana citå itikå gera njä ra-inä iria citagä rä ire koguo mbere-inä ä yo tå tirarä na å rä ithio onongo nä tå rarä ithagio kå rä a twatå raga haleluya haleluya niä ndä må thuri rä ngä nä ndathire nä ndagä ire ciana kana rä ngä nä ndathire na ngä kinya handå ngä korwo ndä na ciana na haha nä hacoka ningä hoka å ndå å ngä Ngai agwä tarä tana rä ngä na kå nengera kä rä a må gå tungata nakä o haleluya na kå nengera kä rä a må gå tungata nakä o nake må tumia å yå wå ikarä tio nä Ngai akahananio na må thabibå haleluya å menye må tumia å yå hananä tio na må thabibå kå rä ona må tumia wa kä mbä mbä mandä ko thä-inä wa thimo makaiga nä kaba gå ikara koine-inä ka nyåmba kana gå ikara nyåmba igårå gacå mbä rä-inä kayo gå kä ra gå ikarania na må tumia wa kä mbä mbä haleluya må tumia wa kä mbä mbä nä woka nä wagä ire ciana må tumia nä wamå gä a nä wa kä mbä mbä haleluya arenda kå nina wä tigä ri waku wa Ngai ngacokeria Ngai ngatho nginya nä athuri tondå athuri ona ngorwo tå Jefitha tå iyå rä te gå kå guothe kuma Caina nginya India haleluya ma nä atä mbeå yaku Ngai ndakamä tiganä ria no må tumia nginya wa kä mbä mbä ndangä reka nginya å rore mwana å cio arakå ria rä u nake mwana rä u na waya thä ndå gå thiathire gwathire niä twä nawe na ndiå haleluya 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 Ngai no arä arahå ra Jefitha tondå mbeå yaku nä ya ndungata Jefitha no arä tuo må nene na nakũu no arä tuä ka njamba no arä torania no arä hå ra na mbara nake må tumia å wa kä mbä mbä we nawe må thuri å karigagwo rä u mangwä ka atä a ngwä ka atä a nä å rä o hinyä rä irio no we nä å ramenya atä ka Jefitha kau kena nä we haleluya må tumia no gå tu atuä two må thabibå aciare nä ona hatirä handå niä ndä na ciana ici no kwä hokerwo tu gå kua mwana å yå haleluya na ndä må rore no rori å rä a wagä rä ire na nä kä o Daudi arä kagia kuga akaigaga we ndå kanae gå tigana na kä rä ra kä a nyå kwa na Ngai wa thoguo ndå kanatigane nake haleluya harerwo Ngai wa thoguo na hakerwo kä rä ra kä a nyå kwa koguo we må tumia å yå wä na kä rä ra å ngä rera mwana nakä o arå game wega ta kä ndå kä ega na ndå kanamå menithie ithe å rä o må ciarä te tondå ithe nä we ithe yani niä ndä må thuri mwana wakwa nä niä tondå mbeå ä yo nä niä koguo no ngä geria kå ndigithå kania nayo ndå ngä hota haleluya nake må tumia agagäkenyugagia gå kenyugia tondå nä wa kä mbä mbä haleluya nake ndangä kwä ra ona kaba må thuri na ngamå hå rä ra makobi athuri haleluya tondå ona mwaciararä Jefitha nä onekanaga bå rå wa Misiri kana bå rå å rä a å ngä na akahotana nä tondå wa mbeå ä yo no atumia må tumia aretua thingi ona mahu marä anaruta ona ndangä kwä ra family planning iria na meria nä getha atuo må thingu nä getha muone å rä e mwega na å rä e må thingu å rä rai athuri rå hä haleluya haleluya no ndirakiuga atä må thiä ndiraiga haleluya no arä a mekä two atä na hau mbere nä amå re na nä atherie na nä anyu na nä thakame yanyu haleluya na nä arathime haleluya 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 koguo ithuä tå korete kå ndå
muthuri uri ngieka mwana cukuru e ithako-ini heka mundu kageire. Haleluya. Bara ni anako ndutige bara. Ithe we ndurakorire muthuri ucio wina magego 32 na maria maumu. Haleluya. Uramuria ki na mbego ciake. Haleluya. Ona kungigikorwo mwana ucio ni wogoka gutuika uteithio waku tondu ena mbego ya muthuri guo. Tutimende na aria tukumamenete twire Ngai aturekere. Haleluya. Ngai aturekere. Haleluya. Nigetha tuthie na mbere na mawira maria mega na magiriru. Mutumia muthuri mbeu yake ni guciara na nikio muonaga ona hindi iria Sara agire mwana akiingira thiini wa mutumia ngombo akimunengera muthuri wake ona agia mwana Ishumaeli. Hindi iria gwakinyire ihinda Sara akianjia kuona mwana wake ndaraikara uria kwagiriire na mumenye mwana uyu ari wa kiraniro. Nikio muonire Jehova akira Iburahemu uria urerwo ni mutumia waku ika no Jehova Ngai ndarianagira ng'uru. Hagai aimagara na mwana wake ni amurathimire. Haleluya. Tondu ni watuonaga riu mendagia maguta, ni watuonaga meherurire rutongu muno. Haleluya. Tondu mbeu iyo yari ya mundu wa Ngai ona ngoro yaciarirwo ni mutumia ngombo. Koguo tutige kumena ciana iria tukorete. We mutumia uyu hikitie mwana uria ukorete tiga kumumena. Ni mbeu yakwa na ni mbeu ya Ngai. Haleluya. Tumende angikorwo nduramendaga mbere iyo mende thaa ici na wetigiri wa Jehova ni ukugia hamwe nawe. Haleluya. Haleluya. Tugacoka tukona ati hindi iria ningi mundu gwitwo Iburahemu mutumia wake akuire thiini wa maandiko ma Kiambĩrĩria 25 ni maugaga Iburahemu ni ahikirie mutumia wetagwo Ketura na agiciara ciana cigana ciana 5 nake ucio tukona maandiko magatwira ati hindi iria Iburahemu ndahikanirie mwana wake ena kieha tondu riria onire mwana wake ena kieha ni undu wa gukwirwo ni nyina atumire ndungata yake na akimihitithia mwihitwa akimigereria guoko gwake rungu rwa kiero nguruwe. Maandiko maiga nguruwe ya kiero giake akimwira ndaguthaitha ndukae kuhikithiria mwana wakwa muiretu wa guku na akimwathiriria kuria eguthie no ri egwika. Haleluya. Koguo na ithuo na riria twi thiini wa nyumba ya Ngai ndungata citu iria iratutungata ni ciagirirwo ni kumenya Ngai witu na ni ciagirirwo ni kumwetigira tondu ndungata iyo na imagara ni yathire na ikihoya Ngai kionereria kiria ekumenya ati ucio niwe mutumia wa mwathi wake. Maandiko makauga atiriri ati Iburahemu riria Rebeka arehirwo kwi Isaka, maandiko makaiga Isaka oya mutumia wake amuingiria nyumba-ini ya nyina. Hindi iyo nake Iburahemu niguo ahikirie Ketura. Haleluya. Koguo tutikuigirira cieha iguru ria cieha. Hindi iria mundu ena kieha kia nyina nawe niguo aranjia kuga ningoikania nduraririra muoyo ucio. Haha ngiari oguo ngamenya ati umenya uria Ngai ararekereria ni ugugurania na Roho Mutheru ni agugutaurira maundu macio mwena-ini wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Nake Ketura tukona Iburahemu aheire Isaka ugai. Haleluya. Ahe Isaka ugai hindi iria na aciangi amaheire iheo na ni ciana ciake. Mutikariganirwo ni uguo. Koguo ni hari na ugai na ni hari na iheo. Haleluya. Ithe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga amaheire iheo na akihe Isaka ki ugai na kiheo no Ngai hanaine itihanaine tondu agairwo nginya thĩnjĩri. Haleluya. Agairwo nginya ruti wa magongona. Haleluya. Agairwo nginya guthegeia mbeu na nikio muonire Isaka nake aciarire mahatha akiaga gukorwo ari wiki wa mumwe toria Sara amuciarire wiki. Haleluya. Haleluya.
haleluya haleluya nao aya ake tura nao nio tuonaga thĩinĩ wa ibuku tukona Koran tukoragwo na Biblia. Koran nĩ ya Waislam, Biblia nĩ ya Wakristo, na weno ĩngĩ nĩ ya ahĩndĩ ĩtagwo atĩa no ũraririkana ndirikanie tondũ nĩ ithatũ. Haleluya, cikoragwo cirĩ ithatũ. Koguo na ici ithatũ ciana ici ciothe nĩ cia mũthimo ũyũ, na ithuĩ rĩu twĩ mũthimo-inĩ wa kĩĩranĩro wa Isaka we mwenyewe. Haleluya haleluya haleluya. Koguo nginya mwana ũcio tiga kũmũmena tondũ ngoro nĩ wa mũtumia ngombo, ona ngoro nĩ wa nakũ mwana ũcio kũrĩa Ngai amũrathimĩire, na o mũndũ nĩ agũtungatĩra na kũrĩa ehokeirwo. Haleluya. Ũru-rĩ, njambanio na ngũĩ rĩ ciumaga nakũ nĩgetha tunyũkithie mũthuri ũyũ gwĩtigĩra Ngai. Haleluya haleluya haleluya. Haha mũtumia akĩgerekanio na mũthabibũ ũrĩa mũciari. Haleluya haleluya. Mũthabibũ waciara na nĩ kũgerekanio arerwo egũikara. Nuona ndarerwo nĩ mũthabibũ tondũ mũthabibũ githĩ tiguo wĩna mbegũ, koguo egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno. Haleluya. We mũthuri, we nĩwe wĩna mbegũ. Haleluya. Yakuo nĩ mũtumia na aciara. Haleluya. Kũrera nĩ ekũrera na nĩho hau maciaro maronekanĩra. Tondũ kĩ? Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ona tũrĩ anini kana ona ta thaa ici ndũngĩikara hau wĩra mũthuri atĩrĩrĩ, my dear, oya mwana ũyũ ũmuohe nepi na ũmũhake tũmaguta wega ũmũtware daycare. Warĩkia ũguo-rĩ ũthiĩ ũhake o maguta na ũmũhumbe uniform na nĩ wa kairĩtu ũcoke nĩtuonete ũguo nĩ amekaga ũguo, nĩ atumia mekaga ũguo ithe tiguo. Koguo gũciara-inĩ gũkũ no mũnyarire. Haleluya. Tondũ tũrona na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai Adamu nĩ arũmĩtie maathani wega. Haleluya. Adamu Saitani ndangĩamũnyemereire tondũ nĩ amenyaga Adamu nĩ aiguĩte Ngai wake. Haleluya. Nĩkĩo Saitani agereire karwere-inĩ agĩũka akĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Hawa akĩmwĩra matunda maya nĩ mega mwerirwo mũtikanarĩe nĩgetha mũtikohĩge mũhane Ngai. Haleluya. Na hĩndĩ ciothe we wĩ mũthuri na ndĩna ma 100% ũthĩnjĩri mũingĩ wanangagwo nĩ atumia. Ũtumia wa ndũire ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ kawara gaka karĩ na Saitani gokaga tondũ nĩ ũramenya atĩ mũtumia we wathi wahutia mũthuri waku kĩhara kana wamũhutia nderu ona ngoro angĩ matirĩ, ndiũ kana nĩ kwenja kana nĩ matarĩ mamera. Haleluya. Wamũhutia kĩhara kana wamũhutia ngata maũndũ mothe magatherera. Akwĩraga atĩrĩrĩ, my dear, reke ngwĩre breakfast ũrĩrĩaga matu-inĩ, ranji ũkarĩa kwa mweri, evening ũkarĩa kwa njata, no kũrara ũrĩraraga gũkũ gwakwa. Haleluya. Ahutio eranagĩra nginya matu-inĩ na ndarĩ akinya atĩ nĩkuo breakfast ĩrĩ. Haleluya. Na ndarĩ akinya kũu. Ahutio maũndũ mothe magatharũkana, agagĩũka na kawara, ndekũrera mwana, ndekwenda kũhaka mwana tũmaguta, ndekwenda kũharĩria mwana wega, ndekwenda na mũtumia mũũgĩ maandĩko thĩinĩ wa thimo. Mũtumia mũũgĩ akaga na moko make na mũtumia mũkĩgu atharagia na moko make. Haleluya. Koguo haha tũgĩe na gwĩtigĩra tũgerekanio ta mũtumia ũyũ ũikaire ahana ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno, atĩ wona mũthuri tondũ ta rĩu athuri nĩ arakari mũno na ti kũrakara mahana Ngai. Ngai nĩ arakaraga.
Haleluya. Nĩ kũrabatara mũndũ mwĩnyihiria Ngai, mũndũ ũtarathũrana na maru, mũndũ ũrendana na maru, nĩgetha agathaithanaga. Woi wa mũingata arore kũ, woi nĩwe kĩongo na nĩwe mwene gũkũ, woi wa mũingata, na ndiragũkararia tondũ nĩwe wa mũingata arore na kũmũhe ihinda rĩngĩ nĩegũcenjia. Haleluya. No wa kĩmbĩmbĩ agakira ũguo agacũthĩrĩria ũguo akona hũthĩre Pastor Wainaina na mũtumia wake Mrs. Pastor Wainaina akarora ũguo akona mũthekeri ũcio ndĩrona harusi ya gĩthekio nĩ Wainaina atainamisha nĩekũnyinamĩria agĩũkaga gĩthũangata kĩhara na nderu ciothe no nakorwo arũme me nyondo tiga ciahĩire nĩ mbaa nĩcio ngĩhutia. Haleluya. Akamwĩra rĩkĩ ngwĩre nĩ ũrona ũyũ rusi ndĩrĩrirwo ahana na ndĩronio ona no ũcokere na ndũkũnoga ũgũthathaya kĩharaĩ. Oi thega itarũtaĩ ĩkaiyũgia cati. Oi Wainaina agĩcoka gũka aranyona ta ikũmbĩ rĩtarĩ onakĩ na ndaiga ndarĩ na hinya na wathani. Nĩ mũrona wa ũragi ũrĩa tũragĩte na kũu nĩkuo tũrarutũrũrwo nĩ Ngai. Tũikare ta mũtumia ũyũ ũikarĩte ahana ta mũthabibũ mũciari mũno. Haleluya. Tũciarĩre Ngai maciaro. Ona Jesu Kristo ndarakĩrire arutwo ake ciaragĩrai Ngai maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Haleluya. Maciaro mega matarĩ ma kũringĩrĩria ũtungata. Haleluya. Tũgiginyanagĩre ũtungata-inĩ nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ tũhetwo ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova. Maũndũ maya mothe maimire thĩinĩ wa maandĩko ma Joshua 1 ĩrĩa tũrĩkirie kũheo kuma Joshua 1 nginya Joshua 10. Haleluya. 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 Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũnogirie. Haleluya. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mũtamaiyũ ya mĩmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku. Haleluya. Tondũ mũtumia nĩ agerekanio na mũthabibũ. Haleluya. Nacio ciana na haha nĩ njugire nĩ ngwaria na njĩra igĩrĩ. Hau nĩ ndaria rĩu ta mũthuri na mũtumia. Haha nahe mũndũ ũyũ gũkena njarie ta kĩgongona. Haleluya. Nake mũtumia hĩndĩ ciothe arũgamagĩrĩra makanitha. Kĩgongona kĩngĩhandwo mũthingi-inĩ wa wĩtigĩri Ngai. Gũkena nĩ gĩkenaga tondũ nĩ kĩrĩrĩagĩra na nĩ kĩrĩkenagĩra wĩra wa moko. Haleluya. Ona wega wa matu-inĩ no ũrĩtũmaga kĩgongona gĩkĩ kĩrĩre. Haleluya. Nake mũtumia akarũgamĩrĩra kanitha. Haleluya. Arũgamĩrĩra kanitha akagerekanio na mũthabibũ ũcio mũciari mũno. Na mũthabibũ ũyũ mũciari maandĩko makaiga arĩikaraga ũguo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Haleluya. Koguo kani kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩguo mũtumia. Nona hena kĩgongona na hena kanitha. Haleluya. Nĩ ũrĩciaraga koguo nĩ gũkũgĩa na makanitha maingĩ. Naguo ũndũ ũcio nĩguo wĩna bata kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa Januari tondũ mau nĩmo merirĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro. Kĩgongona kana mũtumia ũyũ oĩ kĩgongona-inĩ aciare maciaro mega mahanaine na mĩthabibũ. Makanitha mena hinya. Makanitha metigĩrĩte Ngai. Makanitha mena wendo wa Ngai. Makanitha matarĩ ma kũraga. Makanitha matarĩ ma kũhunithia. Makanitha matarĩ ma gũthatithia. Makanitha mena ũhoti wa matu-inĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ atigĩrĩte Jehova. Haleluya. Naho haha rĩu nĩho tũrokĩra. Nĩ twarutwo na njĩra ya mwĩrĩ na mĩciĩ itũ.
nĩ twarutwo na njĩra ya kĩroho thĩinĩ wa kanitha. Koguo ũrĩa ũgũikara gwaku wĩtigĩrĩte Ngai noguo gũgũtwara nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Wĩtigĩre Ngai, ndũkorota mũndũ na kĩara gĩa kĩmeno, ndũkamũthinĩkania. So long as Ngai nĩ amũrutire kũrĩa amũrutire amũrehe, no gũkorwo we nĩwe ithanwa rĩrĩa rĩkũhũthĩka nĩgetha mũndũ ũcio atige mĩthiĩre yake ya waganu, atige maũndũ make maritũ, arekanie na ngoro nditũ, ateanie maũndũ marĩa maritũ, atungatĩre Ngai wa irĩma-inĩ, tondũ Ngai wa irĩma-inĩ ndahotagwo. Haleluya. Ngai wa irĩma-inĩ ndaceragĩrwo. Haleluya. Ngai wa irĩma-inĩ ndacenjagia. Ngai wa irĩma-inĩ ndagarũrũkaga. Ngai wa irĩma-inĩ ndetigaga atarĩ mũira o rũciaro. Angorwo ti niĩ mũira-rĩ, no. Angorwo tiwe mũira-rĩ, no. Teanĩria maũru mothe, tũnyite rũgendo rũrũ twĩna ũcamba wa Roho Mũtheru, twĩtigĩrĩte Ngai, twĩtigĩre kwĩhia, tũmenyanĩrĩre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũtiranĩrĩre. Mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũrĩte, Jesu akĩgĩra kanitha, akore kanitha wĩiguĩte. Haleluya. Haleluya. Nacio ciana iria irĩciaragwo irĩhanagwo mĩtamaiyũ. Koguo kĩrĩa kĩrĩciaragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, akorwo nĩ ciana iria igũka thutha-inĩ, ciraciarwo ciĩtigĩrĩte Ngai, cina wendo mũingĩ, cina kĩo kĩnene, cina wĩrutĩri mũnene, nĩ tondũ ci thĩinĩ wa ndungata ĩtigĩrĩte Ngai. Haleluya. Koguo wĩtigĩri wa Ngai ũgĩe na ithuĩ na tũwĩrirĩrie na tũwende makĩria ma mũno. Haleluya. Onei verse 4, nĩ ta ũguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni, wone wega wa Jerusalemu, matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Ona nĩ ũkona ciana cia ciana ciaku, gwa Isiraeli kũrotũũra o thayũ. Haleluya. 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 Gwa Isiraeli kũrotũũra kĩ? Haleluya. Mũtigĩũkĩre na igũrũ. Gwa Isiraeli kũrotũũra thayũ. Haleluya. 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 Gwa Isiraeli kũrotũũra thayũ. Awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twenja-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩenda na tũkĩrirĩria mũthamaki wa thayũ atĩ Ngai ũtwĩke maũndũ marĩa watwĩrĩra, tondũ nĩwe mwĩranĩri mũthamaki, we nowe mũhingia mũthamaki, we nowe mwene gwĩka Ngai, we nowe mwene maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, tũkagoca rĩtwa rĩaku, tũkenyirĩria rĩtwa rĩaku, tũkambararia rĩtwa rĩaku, tũgakwenda makĩria ma mũno, tũkamenya we nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Ona rĩu no ũraruta wĩra, wĩ wĩra-inĩ kĩgongona kĩama, wĩrutĩra wĩra waku ũrĩa kwenda Baba, wĩrutĩra wĩra ũrĩa kuona wagĩrĩire. Ngai no tũingĩrie merirĩria, tũciare na tũciare mũno, ciana cia kĩrathimo na cia kĩĩranĩro, iria irĩgũkenagia kĩgongona kĩama, iria irĩkũraragĩrĩria kĩgongona kĩama, iria irĩgwetaga rĩtwa citarĩ na itherũ Ngai, iria ciumĩte thĩinĩ witũ. Twakwambararia mũno, tumũra kanua gaku mũndũ wa Ngai, tumũra kanua gaku, aria na Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩa rũcinĩ, mwĩra nĩ wega nĩ twerekera ihinda rĩa ũthĩnjĩri, mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake, mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu wake, mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtheru wake, na mwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yake Archbishop John Gĩthirĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ akĩerekera kũingĩra ũthĩnjĩri-inĩ. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wake, wega wake ũmũigane, hinya wake ũmũhotanĩre,
ũtugi wake mũikarie ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twarĩcokeria ngatho tondũ nĩ itheru. We mwei wa gĩthima gĩũke tondũ nĩ wĩra ũyũ nĩ waku, na ndũiguaga thithi ũkĩharũka gĩthima gĩkĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ kũrĩ we kĩgongona kĩa ma, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Twaneana Archbishop moko-inĩ maku Mwathani, mwĩrĩithĩrie arĩ we Ngai, mũtungatĩre arĩ we Mwathani, mũhotanĩre arĩ we Mwathani, mũhe hinya arĩ we Mwathani, mũiguĩre tha arĩ we Mwathani, mũhande arĩ we Mwathani, mĩnoga yothe mũthamaki wa thayũ, mũiyũrie na hinya wa matu-inĩ.
rĩrĩa aragũtungatĩra kĩgongona kĩa ma, reke tha ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ cigwe igũrũ rĩake mũthamaki. Roho waku mũtheru ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ wake, reke werũhie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũguo nĩguo twĩrirĩirie kĩgongona. Twĩna magongona maitũ marĩa tũnengereirie Baba, oke atũrutĩre kĩgongona kĩa ma, twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga Ngai ũkorwo hamwe nake, nĩgetha tũtungatĩre, nĩgetha tũthĩnjĩre o kũringana na kwenda gwaku. Magongona ma metĩkĩrĩka, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Magongona ma metĩkĩrĩka, wega wothe nĩ waku. Magongona ma metĩkĩrĩka, tũtigatumia kanua Mwathani, ta ũrĩa watwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua atĩ wathani kana mbuku ya watho ndĩkaime nĩmĩ-inĩ citũ, ndĩkaime tũnua-inĩ twitũ, no tũkuga ũrĩa wĩ wa magegania, no tũkũhunjia injiri ĩno, no tũkuga nĩ wamũkagĩra magongona, no tũkuga nĩ wĩkaga Mwathani, no tũkuga wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe. Nĩkĩo twakwambararia na twagũcokeria ngatho twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, watongoririe Musa agĩtugĩkia mwaki rĩrĩa oimaga Misiri,
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu kĩgongona gĩtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana Jehova ona ũhũthũ witũ no ũtũĩ na nĩ ũtũiyũkĩtie na ũgatwĩhokera kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. We nĩwe twĩhokera wĩra ũyũ, nĩwe twĩhokera ũtungata ũyũ, nĩwe twĩhokera kĩgongona gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana, moyo wangu Sifu Bwana, moyo wangu daima. tukuza Bwana, tukuza Bwana Daima. tukuza Bwana, Tukuza Bwana, moyo wangu daima.
wa Roho Mutheru haria mundu ari mwamukire utorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa ohe nĩ mohorwo na arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa othe mathinĩkanĩtio nĩ metira wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arorathima kĩgongona gĩkĩ, Ngai arorathima athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũroririkanwo nĩ Ngai ona inyuĩ ciana cia ngenge. Wega wa Ngai ũromũiga na ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai ũtacenjagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, twoiga wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩ mũtheru mĩthiĩre-inĩ itũ na miumagarĩra-inĩ itũ, wĩ mũtheru mawĩra-inĩ maitũ, wĩ mũtheru mĩciĩ-inĩ itũ, wĩ mũtheru mĩkĩra-inĩ itũ ya maũndũ. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, kuma thauti-inĩ citũ na ũriku-inĩ wa ngoro citũ twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Nĩ twetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndaria thayũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndaria thayũ meciria-inĩ maitũ, ndaria thayũ ngoro-inĩ citũ, ndaria thayũ mĩkĩra-inĩ itũ ya maũndũ, miumagarĩra-inĩ itũ. Ngai ndetia thayũ, twanĩrĩra thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩguo twamũkĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Amũkĩrai thayũ wa ũtorania, thayũ wa ũkirĩrĩria, thayũ wa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Amen. tawala maisha yangu Bwana, tawala Maisha yangu Bwana, tawala. tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala maisha yetu Bwana,
o haria mundu ari etikire guturia ndu ni twirireirie muno Ngai witu atwarane na ithuĩ mwaka uyu na ataware muturire witu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ira Ngai etikire gutwarana hamwe na ithuĩ mwaka uyu na nimo mathaithana maria tugukorwo tugithaithana kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Tuthie na mbere na mahoya twire Ngai etikire gutwarana na ithuĩ mwaka uyu na etikire kurwa mbara citu ciothe. Tugukorwo twi mahoya-inĩ kuma muthenya wa rũciũ no turirĩkagĩrĩria Friday kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa thita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tuhoe Ngai mũno na tuthaithe Ngai etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ na etikire gutwarana hamwe na ithuĩ. Thank you Lord. Etikira gutwarana na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, etikira gutwarana na ithuĩ wĩra-inĩ waku, etikira gutwarana na ithuĩ ũtungata-inĩ waku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thank you Lord. Thank you Jesus. Etikira tugutwarana hamwe na ithuĩ Mwathani, nĩ twerirĩrio twarane hamwe na ithuĩ. Nĩ tũtwaranĩte na andũ ihinda iraihu magatũtirika, nĩ tũtwaranĩte na andũ matarĩ a meciria maitũ na matarĩ a ngoro itũ, no twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai ũtũiguĩrĩre tha, tondũ watwarana na ithuĩ makũmbĩ moka nĩ ũrĩtũhoreragĩria, marima menjwo nĩ ũrĩtũthikagĩra, twaikio marima-inĩ ma mĩrũthi nĩ ũrĩtũgitagĩra, nĩ ũrĩkiragia mĩrũthi tũnua. Twarana na ithuĩ Ngai rũgendo-inĩ rũrũ rwa mwaka ũyũ wa 2025. Twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, twarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũrungu ũrĩ thayũ, mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you Lord. Ngai etikira gutwarana hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ, etikira gutwarana hamwe na ithuĩ Mwathani, twagũthaitha wĩtĩkire gutwarana hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ mũthenya wa rũciũ arĩ Jumatatũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ihoya tu rĩa gũgũthaitha tu ũkorwo ũyũ wa mwena witũ, ũkorwo ũyũ wa mwena witũ Jehova, na wĩtĩkire gutwarana hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ, wĩtĩkire gutwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na wĩtĩkire gũkorwo wĩ Ngai witũ. Thank you Lord. Thank you Jesus.
tumura kanua gaku kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku ũthaithe Ngai mũno mwĩrĩ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe Ngai etĩkĩre gũkorwo Ngai witũ na thaithwo Ngai ũyũ nĩ athaithĩkaga Ngai angĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mbara citũ ciothe nĩ egũcihũthia ũru ũrĩa wothe wĩ mbere nĩ ekũũthengia mbara iria ciothe ingĩkorwo iharĩrĩirio nĩ egũcithengia Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tũtikwĩgũtha gĩthũri na tũtikuga tũtingĩhingĩrĩrĩka makũmbĩ magĩaga iria-inĩ arutwo me iria-inĩ tiga nĩ Jesũ kwambararia guoko gwake matingĩahorerire ũguo mũhoreria wa makũmbĩ etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũhoreria wa ngũi etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũhoreria wa rũthũũro na rũmena etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũruti wa wĩra hamwe na ithuĩ nĩ Jesũ Kristo na ithuĩ twĩtĩkĩre kũruta wĩra hamwe na Ngai mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngahitikira guthaithika Ngai Ngahitikira guthaithika tungikahoya twinyihitie Ngai Ngahitikira guthaithika tungikuhoya twitheretie Ngai Ngahitikira guthaithika Ngahitikira gutwarana na ithuĩ Ngahitikira guthaithika tungikuhoya twinyihitie Ngai Ngahitikira guthaithika. Thank you, Lord. Tungiguthaitha twinyihitie Ngai Ngahitikira guthaithika tungikuhoya twinyihitie Ngai Ngahitikira guthaithika tungikuhoya twitheretie Ngai Ngahitikira guthaithika Ngahitikira guthaithika Ngai Ngahitikira guthaithika tungikuhoya twinyihitie Ngai Ngahitikira guthaithika
tũngĩgagwĩta twĩ thĩna-inĩ Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Thank you Lord. Thank you Lord. Tĩkĩra gũthaithĩka tu Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Tũngĩkahoya twĩnyihĩtie Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũngĩgagwĩta twĩ thĩna-inĩ Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũngĩgagwĩta twĩ ng'endo-inĩ Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũngĩkahoya twĩtheretie Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũngĩkahoya twĩnyihĩtie Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũngĩgagwĩta twĩ thĩna-inĩ Ngai, Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Ngai tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga Mwathani. Thank you mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ we ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Thank you Ngai kĩgongona kĩa ma. Thank you Lord. Ngai gothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame, nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgathire. Meiana waganu na mahĩtia thambia thĩrĩ, ũnjĩtĩkio ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ waigire ngoro mĩaka 40 na andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Ira makara riganĩrwo nĩ
atĩ nĩũkagarũra meciria ngoro ciothe matuĩke ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano gũtarĩ tũngĩ-inĩ witũ Ngai gũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtui wa thakame na maĩ iwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire neiana kandu na mahĩtia Ngai thabia ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩwaindire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina thiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku iwe Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconoririe ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra ndũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunamo ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano bararia moko maku na igũrũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku njerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe bararia moko maku wega ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrathimo gĩaku nĩ kũrekererio kĩrarekererio ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana wĩna kĩra kĩrĩa wĩrirĩirie irathimo cia mĩthemba yothe kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana wĩna irathimo
irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainie ngoro cia athamaki arĩa matũire tondũ amũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie taũkwo nĩ ihinda rĩrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana taũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia amũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie amũkĩra ũgima wa mwĩrĩ amũkĩra irathimo cia mĩthemba yothe kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ya kĩrĩkanĩro gĩaku ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana amũkĩra kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ amũkĩra kĩrathimo gĩa ũtonga mũnene ohorerwo indo ciaku kũrĩa ciohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ togũire ndũikũrũkĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia keke wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia ikũrũkĩra Ngai athuri aya ikũrũkĩra atumia aya mũrĩithi ũrĩ tha ikũrũkĩra anake na airĩtu na ciana cia ngenge icio nĩcio irathimo iria watũgaĩra hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thank you Lord. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũthuri iria nĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri aya na atumia amũkĩrai kĩrĩa kĩrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ wega gũkũũrana mahinda na mathaa o ũndũ ũrĩa ũtũũraga wĩrirĩirie ũgwete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtũũrĩre waku ũrĩa ũtũũraga wohetwo nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrĩ atherie na tũkamũrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra wĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩrai kwĩnyihĩria Ngai tũmwĩre atĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtigakue kĩgongona gĩkĩ na njĩra ya ũkawaida. Tũtigatuo ũtungata ũyũ na njĩra ya kawaida. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ wega nĩ wega nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha. Ikũrũkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ikũrũkĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku mũrĩithi ũrĩ tha. Ũhoti waku reke wonekane ũinainie ndũrĩrĩ. Hinya na ũhoti waku reke wonekane ũinainie ndũrĩrĩ. Ũinainie Afilisti na ũinainie Amisiri. Mamenye we nĩwe Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mamenye we nĩwe Ngai mwene ũhoti kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njohorera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
reke ũhoti waku ũikũrũke mũrĩithi ũrĩ tha, na ciothe ciaku itũkinyĩrĩre. Na toguo Joshua agiririe rĩtwa rĩaku rĩconorwo, ndigwĩtĩkĩra rĩtwa rĩaku rĩconorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ikũrũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na ciana ciagenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe, na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nyagiririe mama rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie wamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani rĩarĩonire kĩũra ndundu warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga. Ikũrũkĩra ngara cia athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana ciagenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe, na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũhoti waku Jehova Ngai we wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia Ngai gathiathere. Ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu, tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Ikũrũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na ciana ciagenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe, na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Twoiga wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũrekereria irathimo cia mĩthemba yothe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ twamũkĩra kĩrĩa watũhe, o kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhoti wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, riri wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Hingũra andũ aya meciria no mahingũre maitho ma kĩroho, nĩgetha mataũkagwo nĩ mahinda na mathaa mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo na ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ ho igũrũ rĩanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge nĩ Ngai waheire mwana wake
guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩaturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ, na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Athuri mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Atumia mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Airĩtu mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Athamaki mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, arĩa methambĩte na mathani makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani, muce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Kũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, narĩo rumate gwa Saitani. Nĩaturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ, na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na mathani. Kĩrĩndĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Nake mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Nĩaturĩirio maru nĩ araika, hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ, na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Nĩaturĩirio maru
araika nĩ twakwambararia. Wahotire hinya wa thĩ ũkĩambarario matu-inĩ, ũgĩturĩrio maru nĩ araika. Igũrũ rĩothe rĩkiuga nĩ ũgocwo, nĩ ũgocwo, nĩ ũgocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We nĩwe tũkũgoca Ngai mũtũũra muoyo. We Jesũ mũrũ wa Ngai nĩwe tũkũgoca. We waturĩirio maru nĩ athuri arĩa 24. We waturĩirio maru nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. We waturĩirio maru nĩ araika nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai mwene ũhoti. We wahotire hinya wa thĩ. We wainainirie mĩgamba ya thĩ. We wainainirie itugĩ cia thĩ. We watoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Anĩrĩra na hinya, twoiga wĩ mũtheru Ngai. We watoririe hinya wa thĩ. We waturĩirio maru nĩ araika wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru, we waturĩirio maru nĩ araika. We waturĩirio maru nĩ araika, twoiga wĩ mũtheru. Na waturĩirio maru nĩ gũtoria hinya wa thĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo rũrĩa tũkwambĩrĩria. We ũturagĩrio maru nĩ araika, twarana hamwe na ithuĩ. Nĩwe twerirĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩwe twerirĩria mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge geithio cio mũriganĩtie high five ũmwĩre twetĩkĩtie Jesũ ũcio turagĩrio maru nĩ araika. Na ũgeithie andũ erĩ atatũ. Na ũikare gĩtĩ kĩu ũrona gĩtarĩ mũndũ. Akorwo nĩ ũrona wega, ndũĩtokorwo rĩngĩ ndũrona. Mwĩre twetĩkĩtie Jesũ ũcio turĩirio maru nĩ araika. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twendete ithuĩ. Ũcio turagĩrio maru nĩ araika nĩwe ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Na mũtiga gũtegeithania tũgeithi tuohinga. Geithania ingethira mata. Mwathani arogocwo mũno. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩo. Jesu, geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Woe moko na igũrũ goce. Na woe moko wega. Twĩna mũrata ũtana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Nowe mũndũ oe nĩ geithia mũndũ. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Woe moko na igũrũ goce. Atĩ o mũthenya tuona ndeto ya mũtino kana mũndũ ũtigĩrĩre nginya arĩa me kũrĩa thutha nĩ mageithio. Ithe to tũmwĩre geithia mũndũ, geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Woe moko na igũrũ goce. Atĩ geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Woe moko na igũrũ goce Jesũ. Hallelujah. Rĩu geithiai andũ a online. Mabararĩriai moko. Andũ a online nĩ twamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ. Tũngĩmakio nĩ ũrirũ. Ithe to tũmwĩre geithia mũndũ, geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Woe moko na igũrũ goce Jesũ. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Woe moko na igũrũ goce Jesũ. Abararĩriai andũ a online moko. Mũmere nĩ tũmendete mũno. Arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ, Ngai amũrathime. Na mwamũkĩre irathimo cia Ngai.